Yus yus hub vais nyom ntxais hnav tiab tais toom nploog hnav tso tsum nyom ntxais ua nyab yus quas yeeb twb yuav. Tsob no na, tsob no ces paj mes na, tsob ces paj mes no daj daj ib yam no yog paj mes. Ces nws txi lub txiv khwj ib yam li no, txiv khwj ib yam nkaus no, txi ncwb kawg li. Txi no ncw kawg nkaus li thiab. Txi tau zoo nkauj kawg li cov phooj ywg. Tsob no nws yog ib tsob tshuaj thiab na, ib tsob tshuaj rau peb sawv daws tau siv. Sawv daws nej caum kuv los txog hnub no los kuj tsis thaij tau ib yam dab tsi rau nej saib thiab. Hnub qab nram ntsis kuv ho mam li qhia rau nej na. Tsob no los yog tsob tshuaj rau peb Hmoob ib hnub siv thiab. Tej no ces yog cov uas txoj hmab no kuj yog hmab tshuaj na. Txoj no ces hmab tshuaj pub qaib na. Yog cov qaib tso quav dawb mob plab ces muab txoj hmab no los txhoov txhoov ces muab pub rau qaib noj xwb na, ces qaib yeej zoo lawm na. Nws yeej tsis tuag taus li na, nws yeej tsum ciaj na. Tsob no na, tsob no yog nplooj tuaj kaus, tsob no kuj zoo tshuaj raug tes raug taw, muab coj los tsoo qheev los yeej zoo ib yam nkaus li na. Tsob no no, ho yog kub hnyiab no los kuj muab coj los tsoo tsoo, muab cov txab nplaum nplaum coj los pleev yeej zoo ib yam nkaus na. Tsob no yog tshuaj nplooj tuaj kaus, peb hu tias nplooj tuaj kaus no. Tsob no ces tsis cog noob li na, nws ua ntawm nplooj na, nws tuaj kaus nyob rau ntawm lub tsos no na, nyob ntawm lub tsos me me aiv hauv no na. Nws tuaj rau hauv no ces nws poob rau hauv av xwb ces nws yeej tuaj kaus tau li na, nws yeej ua kaus ib yam nkaus li qhov no na. Kuv tso rau nej saib na, tsob no na, tsob me me aiv no los yeej yog tuaj ntawm lub kaus xwb na, ob tsob no na. Tsob no thiab tsob no puav leej yog poob ntawm lub tsos nplooj los xwb na. Ces peb hu tias nplooj tuaj kaus no muaj ob, cov nplooj tuaj kaus no los muaj ob hom na cov phooj ywg na. Ib hom yog hom no na, hom no yog hom liab na, hom liab uas me zog na, muaj ib hom ntsuab loj loj thiab na. Ho muaj ib hom txho txho na, nplooj tuaj kaus na. Tsob no na tsob txho txho na, tsob no tsob txho na. Tsob thaij ze ze no ces tsob txho na. Tsob no tsob nplooj tuaj kaus txho na, tsob no no. Tsob no txawv tsob no, nplooj ces zoo ib yam tab sis tsob no muaj lub tsos liab no na, tsob no tawg paj zoo nkauj kawg li na. Tsob txho no los yeej khwj ib yam nkaus, tuaj kaus ib yam nkaus xwb. Tsob no na, tsob no kuj yog tsob tshuaj nplooj liab ntug na, tsob no kuj zoo tshuaj kawg li. Peb sawv daws puav leej cog, tus paub siv los ib leeg kuj paub siv mus ib yam thiab, nej paub siv mus ib yam, peb los kuj paub siv mus ib yam, ib leeg siv mus ib yam na. Tag cov paj zoo nkauj kawg li na cov phooj ywg na, lwm hnub kuv mam qhia tsob no txoj kev siv rau nej na. Tsam no tus hom nab rov qab los txog puas tab ces wb ob tug uas cov nais xyoo 1975 txaug ces tsis txawj ces cov nais 2022 los txaug, cov no mas thiaj cov nais uas tseem nais txaug. Wb ob tug puas tab txaug ntawd ces wb yog cov nais xyoo 1975 xwb ces wb txaug tsis tshua ncaj thiab txaug muaj ntsis zij ces puas tab mas wb mas yog cov uas kawm cov dab tsi xab xum xwb, yawg mas tus yog uas kawm cov xab ej los lawm. Yawg thiaj tus uas txaug tau wb ces yog ob tug uas keej keej xyoo 1975 xwb ces wb thiaj txaug tsis ncaj tsam no xwb mam los kho, mam los kho thiab mam los Txaug kom ncaj rau, puas tab mas wb txaug tau pluav pluav, tsam no yog los kho kheej. Thov ces peb noj hlob luab qhov cov ntoo no xwb. Puas tab wb tsis txawj txaug, wb txaug pluav pluav yam no, ces hauv nab los kho kom ib nyuag kheej tau xwb ces yuav no na. Ces tag kis peb mam mus txiav cav coj los rho rau peb mam li tuav, muab coj los tuav txhuv. Tag kis ces lawv hais lo lus tias tsuj dev tw dev quaj qw ces yog qhov no na. Qhov no nej twv yog dab tsi cov phooj ywg? Cov me phooj ywg, ces sib ncaim ntev tag npaum li no mas kuv nco kawg kawg li thiab, tab sis cas nej ho tsis nco kuv li cov me phooj ywg.